On allait bras dessus, bras dessous, par les impasses entre les docks. Ils étaient pas bien d'accord. Je voyais ça à leur figure. Ils se taisaient bien gentiment, mais il y avait de la peine. Je les consolais pas du tout. Pourtant, c'était raisonnable que si on débarquait ensemble comme ça d'un seul coup, on ferait pas long feu, que c'était l'absolue folie. Ils discutaient pas. Ils faisaient oui, oui, mais je voyais à leur figure, ils pensaient non, non. C'était douloureux, forcément. Je voulais tout de même qu'ils se rendent compte. Elle a fini par pleurer à force que je parle comme ci, comme ça, ma pauvre douce petite. C'était trop cruel à comprendre, surtout dans les conditions. Rester seule avec son parent dans la grande maison Willesden, avec les masques, les histoires, et puis les lubies Martinet, et l'autre encore, le Sosten, qui était venu là-dessus avec ses dadas magiques, et tout ça en cloque. C'était bien sûr pas régalant, mais tout de même, fallait réagir. Allons, c'est pas une catastrophe. Je réagissais. Mais supposons que ça tourne pas bien, qu'il m'arrive des vannes imprévues, que je sois un échec, que je plonge, qu'on ne revoit jamais. C'est pas tout de dire « l'Amérique ». Ils me foutaient le mouron avec comme ça leur petit air, que je me décide à mon idée. Je réfléchissais forcément. On cherchait le chemin, les bouts de rue pour sortir des docks, ces briques et brocs, des labyrinthes, des vraies falaises en hauteur, tout en briques, des fentes, des crevasses. On faufile. Au fond, c'est tout ombre, des kilomètres en zigzag, rien que des briques, des entrepôts, tous les docks ouest jusqu'à Easton. Il y a de quoi méditer. C'est impressionnant comme dédale. J'essayais qu'ils parlent un petit peu. Ils faisaient des oui, oui, et c'est pas tout. Ils étaient d'accord. Ils me reprochaient rien. Pas un mot. Dans ces impasses comme ça, si creuses, si prises dans les murs, le jour arrive entre les buées. Il voltige entre le mauve et le bleu. C'est un jour qui est doux et tentant. Il porte à se plaindre, on peut le dire, à s'écouter tristement. Je pouvais me plaindre aussi, après tout. Je pouvais me trouver dans le chagrin. J'avais des raisons douloureuses. Je disais rien, voilà tout. J'étais discret. Mais je pouvais me plaindre. De plus, j'avais mal à la jambe, autant que le vieux schnock, et bien du mal à bagoter, et puis la tête et l'oreille que je souffrais toujours. Je me mets à boiter pour qu'il remarque. Il remarque rien. Des égoïstes. Je le dis tout haut. Je sais qu'ils me répondent. On tourne sur nous d'une rue à l'autre. Je le dis encore et plus fort. J'ai du mérite tout compte fait de m'en aller comme ça tout seul. Ils répondent rien. Pourtant, bien exact. Matelot à la secousse, au péril horrible, à la mer furieuse. Héros une fois de plus, tout bonnement. Ah, je m'énervais de leur piètre gueule. Je les trouvais écœurants, ingrats, qui se rendaient pas compte un petit peu comment que je risquais, que je me dévouais pour tout le monde, d'aller faire le clown dans les vergues avec ma névrite, ma patte folle, mon guiseau traînard, ma tête vertigineuse, que je prenais des risques énormes, tout ça par vaillante gentillesse. Mais puisque c'était pas la peine, que rien touchait leur cœur de marbre, j'avais plus de raison d'exister. Je me ferais enlever par la tornade, je me foutrais à l'eau, voilà tout. Je serais emporté par la tempête. Vous aurez des remords, c'était dit. Ils étaient pas quand même émus, ils allaient comme ça, tout piteux, d'un trottoir à l'autre. Merde, ils me faisaient chier à force. De la tête de l'art pur et simple. Pouvait crever après tout. Boudeur distingué, ils me crispaient les nerfs, je pouvais plus les voir. Égoïste. En boule, ils me foutaient, planqués, mignons, vernis en somme, ils couraient pas les grands dangers. Ils l'avaient belle, eux, qu'à m'attendre. Moi, je voltigerais dans les matures, moi, j'affronterais les ouragans. Moi, je cuisinerais dans les tempêtes. C'est eux qui avaient la gâterie, les épargnés des coups du sort. Ils avaient qu'à amuser le vieux, lui faire joujoute avec ses masques, traîner les épreuves en longueur, lanterner, de petits chichis en faux fuyant. Que le temps passe, que je donne des nouvelles, que je m'établisse dans les pampas, que je les fasse venir, que je sauve tout. C'était un valeureux programme. À moi les triomphes du courage. J'allais drôlement me surpasser. Promis, juré, ça ne traînerait pas. Il me suivrait à très peu de semaines.
2 cabines que je leur réserverais sur un Plutus Company Liner célèbre pour le luxe, directement pour la Plata. Un super confort bien connu, pas des sous-mouilles cul à torpille comme le Kong Hamsun. Pittoresque bail à drisse étoile comme ça, amarré tout peinard, mais sur certains, le bagne pire infect une fois largué, souqué tout, bout au vilain, l'écume au cul. Le maudit du nord et du sud, l'enfer à bord. Le skip, il devait s'en donner une fois à la mer. Il avait qu'à le voir sur son baril, tout furieux déjà. Ça devait girouetter une minute, toute la canaille à coups de caveton, de flèches en proue. Ha! Papillon! En plus, il faut réfléchir. Je parle du côté de mon courage, que des rafiaux comme le Kong, ça se voit d'un océan dans l'autre, tellement c'est paré, tendu blanc, cathédrale au souffle, étourdi des lames, cible jolie pour tout pirate, une gargousse gros bouffonnant pirouette aux abysses. Je leur faisais comprendre un peu le danger à mes acolytes, combien c'est fragile un voilier. Ils comprenaient pas beaucoup. Je cherchais un pub, un bar, un thé, n'importe quel coin à l'abri pour leur expliquer encore mieux. J'étais patient à l'époque. Une boisson chaude, un café noir, peut-être un bovril avec un petit rhum, qu'on s'assoie au moins, pas toujours à déambuler. Et puis le temps passait. La nuit commençait à venir. Il se faisait une passive sévère depuis les Zeppelins. Pour un peu, on se serait perdu entre Milway et Rodney Dock. Rien qu'aux impasses et détours, des falaises de briques partout, des forteresses de hangars, et pas un pub. On se retrouvait plus finalement. On se butait dans les fonds de cour. Je voulais pas frapper à une porte. Ils gambergent pour rien, les Anglais, dès qu'ils vous voient comme ça, rôder entre chiens et loups, surtout des Français. Et puis avec une fillette, en jupe courte. On avait dû bavacher dans les environs, certainement. C'était pas loin, l'hôpital. Le Framboise et Noir, notre rendez-vous avec Clodo. Ça circule bien, les histoires, les viols, les conneries. De pub en impasse, du vrai et du faux. Faut jamais sonner entre chien et loup. Vire à gauche que je fais, vire à gauche. Et prospère alors, et prospère. Je l'oubliais, celui-là, tout abruti par la promenade. Oh là, pardon, là, il y a du jus. Allez hop, enfant, maniez-vous. On retraverse en route. J'y pensais plus à Prosper. On était en compte et comment? Ah, je vais y en compter un petit bout. Prosper la fécaisse. Jeudi, du chaud et qui bouille, du jus vrai mocha. Je les enthousiasme. Je veux lui faire mon compliment. 2 sous, à la casse, pour la complaisance, le tubar maison, le fier genre d'embarquement. Je veux qu'il me le copie. Le Yeovil Sapoir, c'est du distingué. Le sourire revient. Ils prennent mieux les choses. C'est vrai, ça m'énervait soudain comme on s'était fait dégueuler par toute cette canaille, traité plus bas que les chiottes et recouvert de ridicule. Je veux qu'il y était pour rien, Prosper. C'était clair et net. Il ne m'avait pas abusé, fraudulé, menti. Entendu, son renseignement tenait parfait. La preuve que j'allais m'embarquer à 8h15. Et au flanc, au mot, sans bulle, c'était quelque chose. Une telle recommandation, un résultat. Seulement peut-être qu'au baratin, en insistant, tant mieux, j'arriverais à faire prendre la petite, et puis même le dab. Fallait que je ressaute d'abord, que je joue l'offensé affreux, pas content du tout, qu'on insultait les amis, que c'était là la honte. Je veux bien que les Port Authorities menaient la vie dure au Bosco, traquaient réels les clandestins, qu'on pouvait regarder à 2 voix. Qu'en plus c'était si bourré, si tassé pour les équipages, leur poste en sardine, que forcément 3 ploucs en plus, ça faisait de la grimace. L'armement badinait pas. Une coupure au rôle, capitaine à terre, saisi du rafio. Aucun faux filon. Ça suffisait, l'équipage avec ses patentés voyous. Pas compliqué pour les sinistres. Une coque qui craque, un trou dans l'eau, une croix aux Lloyds, fermez le banc.
Ah, je m'apitoyais sur moi-même, ma viande à voguer, je réfléchissais. J'étais vraiment au sacrifice, au pervers caprice du destin. Ah, mon propre sort. Ses amis, quels mufles, ils me voyaient aux roses, les monstres, jamais vus plus sourds, plus aveugles. Je me ronchonnais à moi-même tout en tâtonnant notre chemin le long d'Albert's Bank, le quai en face chez Prosper. Ah, mon propre sort. Ah, pardon, douleur, sacrifice. De qui? De moi, bordel Dieu! Je pouvais plus supporter les larmes. Ah, c'était trop d'injustice. Ah, j'en avais marre des figures. Ah, les cafards. Je leur ai dit là, tout en marchant, que ça suffisait les soupirs. C'est moi qui va faire l'acrobate dans les haubans du Kong Hamsun. C'est ma gueule, mes os. C'est moi qui vais cabrioler à 50 mètres dans l'atmosphère, déçu les éléments furieux. À votre bonne santé, tirelire, c'est moi le con dans tous les coups. Ah, vous avez peu d'amour-propre de vous plaindre, etc. C'est moi qui ai à plaindre, effroyable. Moi qui fais face aux circonstances. Ah, vous avez l'aplomb infect. Ça les émouvait pas du tout. C'était traître la berge de l'endroit. On pouvait déraper au jus d'une pièce comme ça, vlouf, du tablier de la passerelle. Il y avait aussi des cordages qui prenaient aux pattes. Ça, c'était une accroche, but, étale, s'assoit sur une ancre, il hurle. Il s'est fait mal, bien embouti. Heureusement, c'était un bon signe. Tomber sur une ancre, ça porte bonheur immédiat. Faut admettre, c'est tout. Le hasard commande, il l'a dit lui-même. Grouille, Clampin, grouille, regarde où ça se trouve. Ça allait rouvrir chez Prosper. On apercevait la petite lueur au bout des cailloux, la cantine, le vasistas. On approche, on entre.